Kei te whakatumatuma tētahi kaumātua me te iwi kāinga o Kōpiopio i Whakatāne ki ngā hiahia o tētahi tangata pakihi ki te whakatūwhera whare hoko waipiro ki tō rātou rohe. I te eke ki ngā hiahia a te koroua nei me ngā mokopuna o te pāhau kōhungahunga, e kore he toa hoko waipiro e tū ki konei. Pai ki ahau te waipiro, engari me moe tonu koe ki te tāpu. Wētahi ka unu haere tonu, ka unu haere tonu, ana ko Pōrangi te māhuna, ana ko, ko Rauru, ā, huri noa, he, ko mate tētahi i tēnei mea te waipiro. I reckon it's a definite no-no, especially right alongside a service station. They promote stop drink driving and now they're going to put alcohol and petrol at the same place. It's not on. I ngā wiki kua hipa, i tono a Graham Doherty ki te mana tuku raihana o te Kaunihera o Whakatāne kia āheitia te hoko waipiro mai tēnei whare tūhono atu i tērā o te teihana o Gull. Anō hoki, kai konei hoki tātou, kai te hoko penehīni, te toa, kai te taha o tēnei toa hoko pia. Kāre te toa hoko pia he huarahi kia puta mai te katoa ki te hoko i wā rātou taputapu, Ki ahau, kāre tino pai ki ahau tērā āhuatanga. Kai raro kē he wāhi tākaro mō nā tamariki, kai muri rā anō he nā kura toko e hia kē, e whā kē nā kura i konei, kai te haere tonu kē nā tamariki kai te pāhi mai tēnei wāhi ia rā, ia pō. Nā te kaha whakahēhia anō kia kaua e tuwherahia tēnei toa hoko waipiro e te hāpori o tēnei takiwā, arā he take nui tēnei ka rongohia ki te Whare Kaunihera o Whakatāne, Arā, a te rā tuarima o te marama e tū mai nei. Ko te mea nui karakau he he pūtea hai hoko wērā, hai ko te mea nui me hoko nā mea pai he kai hai whāngai wā tātou tamariki, kare ko te waipiro hai hauporo haurani ki wā tātou tānata. Tāria te wā e kitea ai te ahu pēhea o tēnei take. Ko Hinerangi Goodman, mō Te Karere.